Tuihni khal RVA Falam Service ihsin Thuthang ṭha phuannak caan ṭha ka nei sal ih, caan sunglawi in petu Pathian parah le Falam RVA pawl hnenah lungawi thu ka sim duh. A ngaitu nan zaten Pathian in hnangam daihnak lo pe cio hram seh. Tuihni ih Gospel kan siar dingmi cu Luk bung 2 cang 22 ihsin cang 40 tiang a si ih, a Baibal cu ka run siar nawn lo ding ih, a thuhla lawng ka run rel ding. A thulu ahcun hnangam zet in ka thi thei thlang ding timi a si ding ih, hi thulu ih ka tarmi hi Simeon ih Pathian hnenih a lungawinak thusimmi, asilole Pathian hnenih a thlacamnak, a lungdiriamnak ṭongkam a si ih, keimai hrangah siseh, midang hrang khalah siseh, ka rak uar zetmi ṭongfang a si ih, thulu khal ih ka rak hmannak san khal a si. Minung hi a zo cio khal in nunnak pakhatte lawng kan rak nei ih, cuih nunnak pakhatte kan rak neihmi khal cu ni nikhat ah a cem leh ding, a hlo leh ding, a ziamral leh ding timi tla mi hmuahhmuah in kan rak theih cia thluhmi a si ih, mi tampi in thih hi kan rak hreh ngaingai. Thih kan hreh san cu a bang aw cio lo ding ih, mi hrekkhat cun kan neihmi thilri pawl seherh tuk ruangih thih a hrehtu tla kan um men thei ih, a hrekkhat cu ka fale pawl hmukim ta loin maw mual ka liam ding, silole ka nu le ka pa, ka u le nau pawl ka kiangah rak hmu hai ningla ka duh, asilole cu cumi khami ka tumtahmi rak tuahsuak ta sehla, tiin maw a phunphun helhkam zetin kan um ih, thih ding hi hreh a um ngaingai. Lunghnangam zet ih le thindai zetin kan um lo ruangah thih hi kan man thei hrih lo. Cutivek thotho in tuihni ih kan siarmi Baibal sungih kan hmuhmi Simeon khal hi thih a hreh ve ngaingai ih, amah lawngte Simeon ih thih a hrehnak san cu Messiah hmu ta lo ih thih ding hi a hreh bikmi a si. A seherh bik, a ruat bik. Ziangahtile Bawipa in Messiah na hmuh hlanah cun na thi lo ding tiin thu a rak tiam. Curuangah Simeon cun Messiah cu a hngak ringring. Cutikah Simeon cu miṭha a si ih Pathian in a hngilh lo. A caan a kim tikah Thlarau Thianghlim cun a hruai ih biakinn ah a va feh ih naute Jesuh Messiah thawn an tong aw. Cutikah Simeon cu Messiah a hmuh tikah lungawinak in a khat ih, leitlun ah zianghman ṭulsammi nei lo le seherhmi dang nei nawn lo mi famkim ka si ti tlukin a thinlung ah a di a riam tuk ih, naute cu a ṭaangah a rak cawi ih, hitin Pathian a thangṭhat. Bawipa, tuihsun ah hin na thukammi cu na kimter ih na salpa cu daite in a nunnak ni na liamter thei thlang a si. Na rundamnak cu ka mit rori in ka hmu zo, a ti. Thih khalle hnangam ten thih ka man zo, a tinak a si. Jesuh thawi ton awk cu amah hawltu le hngaktu pawl hrangah cun lungawinak famkim neihnak a si ih, zumtu u le nau, kannih khal thih kan hrehsan hi leitlun thilri ruangah si loin, Jesuh tong ngah man lo ih thih a hrehtu si thei ve sehla duh a um zet. Simeon hi biakinn ih thlacamnak thawn a hngak ringringtu a si ih, Jesuh tong thei dingin thlacamnak thawn a hngak ringringtu si kan zuam cio pei. Simeon cu Thlarau Thianghlim ih umpimi a si vekin, Jesuh a hmuh le veten a cang lai dingmi ziangkim a thei ih, a cawimi naute khal zohman in an sim lo nain, Messiah a si ti tla a thei cih. Cuihsin naute siseh, naute ih nu le pa khal siseh, thluasuahnak a rak pe hai ih, a nu Mary hnenah hitiin a cang lai dingmi thu khal a rak sim. Hi naute cu Israel mi lakah mi tampi tluknak le mi tampi tungdingtu dingah Pathian ih hrilmi a si, a ti. Cule nangmah khal a hriammi ralnam ih sun vekin riahsiat ninghannak in na thinlung a lo sun ding a si, a ti. Simeon hi Thlarau ih theihternak in naute Jesuh ih a upat tikih a tuar lai ding le thahnak a tuar lai ding tiang a thei cia thluh. Cuihsin cuvek tikcu le caan a rung thleng tikah a nu Mary in ziangtlukin a tuar ding ih ziangtlukin a thin a na ding ti tla a thei cia a si. Cuihsin a tanglam ih kan hmuh betmi cu nunau profet pakhat a um ve ih a hmin cu Anna a si. Cucu nuhmei a si ih Pathian duh zettu le ngaina zettu a si ih nitinte rori a tikcu le a caan hmuahhmuah hi sun ah siseh, zan khalah siseh, biakinn ah thla a cam ringringtu a si. Kum 7 sung pasal a nei ih cuih hnuah a nun pumhlum in Pathian hnenah a pe aw. Amah khal a rung tar vivo ih 84 a kim kum ah Messiah timi naute Jesuh a rak tong ngah ve. Anih khal Pathian duh zettu le rinsantu a si vekin Pathian ih Thlarau cun a rak hruai ve ih biakinn sungah cun a vung luh tikah Messiah cu a rak hmu ngah ve. Lungawinak in a khat ih Pathian a thangṭhat ve. Cutiin profet Anna cu biakinn ihsin a suak sal tikah a cuih a lungawinak cu umpi menmen loin, topi menmen loin, amah vek ih Pathian a hngaktu pawl, Bawipa in Jerusalem a luatter ding ti a hngaktu pawl hmuahhmuah hnenah naute ih thu cu a va sim hai. Jesuh tong ngahtu pawl in profet Anna vekin midang hnenah va sim ve vivo ding kan si. Thuthangṭha kan phuanmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.